studio ya, Kendra? Sudah? Dan di sini loh. Yuk. Boleh, yuk bismillah, Kendra. Pijat dulu ya, Nak. Sehat. Iya, Kendra sehat ya. Bismillah. Ayo. Kita pijat sehat ya, Dek. Enggak, Mami di sini dipijit-pijit ya, enak ya. Iya, enak. Iya, enak enggak? Maunya sambil ngomong gitu ya maminya. Tuh kalau ngecas gitu gimana tuh, Mbak? Biasa ada yang mau tumbuh gigi, nanti bisa kok saya kasih pijet yang keluar air tadi, bisa nanti dipijet. Masa? Iya, dia mau tumbuh gigi. Ih, serem banget. Iya, 4 bulan. Ih, seriusan? Iya, bentar lagi udah bisa duduk ya. Beneran? Iya, Ya bisa ampun. duduk ya. Ih, senyum-senyum. Ini anak Bu Bidan udah berapa kali pijit kemarin deh? Udah ketiga ini. Enak Ya, udah ketiga ya. Minggu depan baru vaksin ya. Nungguin papi pulang. Oke. Biar ada teman begadangnya, Mami. Saya belum pernah dapet kan ada papinya di ya udah, sini. ntar habis vaksin bisa pijat. Ya, dipijit lagi. Apa enggak sebelum vaksin pijat dulu, spa dulu. Enak. Nelet-nelet. Iya, Liatin nih enak, Mami terus. enak ya. Mami di sini, nggak kemana-mana sayang. Anakku sadar kamera banget sih, ngeliatnya kesini mulu. Ngeliatnya kesini mulu. Itu lidahnya nggak kering dikeluarin gitu. Aduh, Adek. Nenek nggak bisa lurus-lurus, Adek. Nggak bisa lurus-lurus, Oh, Mama Kendra katanya mau numbuh gigi. Adek. Iya. Udah. Kalau udah keluar itu apa? Kalau udah keluar air liur, itu pertanda gusinya udah mulai itu. Kenapa sayang? Kenapa, Dek? Nih. Iya. Enggak apa-apa. Udah ya. Harus sama itu. Oh, Mami mesti ngomong terus ya. Nggak boleh nyuekin kamu ya. Iya. Wah. Capek ya? Capek. Nih, ini gambar apa? Ini gambar apa? Gambar apa ini? Yang di celana Dede gambar apa ini? Ya? Oh, Mami nggak boleh diem. Mami nggak boleh diem. Mami ngoceh mulu gitu ya. Harus diajakin ngobrol gitu. Iya kan biar enak sayang. Dipijit. Enak kan? Enak nggak? Enak kan? Itu mau numbuh gigi katanya. Ya Allah. Bulan kok numbuh gigi ya, Bisa. Itu udah kalau anak kasih biasa gitu. Cepet ya, nggak lebih cepet ya? Ya Allah, pantesan dineneninnya sakit gimana gitu. Tarik nenek mami. Ditarik. Gitu Mbak, Gitu ya? Gitu. Gitu. Iya. Terus pengen apa kayak saya kalau apa mau digigitin ya? Iya. Iya, enak ya. Tuh. Enaknya. Itu gatel kah Mbak? Apa gimana sih? Jadi Itu boleh Mbak apa kayak Udah buat tuh gigit-gigit? dibeliin sama Mas Dimas. Boleh. Iya sayang, lah gigiku gatel. Udah dibeliin sama papi. Ini friend kedua. Friend pertama kan Mbah Leman ya. Iya kan? Mbak Leman itu yang itu Mbak. Oh sayang nak, sayang.
Bete sayang, dia nih. Iya. Sayang, sayang. Nah, kan ntar mau itu deh, bubuk enak ntar ya. Ya, pinter ya. Nak. Iya sayang. Pinter. oh mau mainan ya? Mainan apa ya? apa? Ini. Mainan itu ya nak ya. Oh, udah. Nah, kalau mainan gitu kepalanya pengennya diangkat-angkat. Tikit. Oh, mau nunggu gigi dek kamu dek 4 bulan. Ntar kena mukanya nih. Gede banget ya dia ya. Iya, segede kepala kamu. Oh sayang. Biasanya enggak nangis ya? Enggak. Iya gitu selang-seling Awal-awal. nangis. Iya nak. Dia bosen mah, Bete, kan iya. bete. Ntar ditengkurapin juga enggak? Ini baru depan. Oh sayang. Maunya gimana? Dek? Maunya gimana? Tengkulep. Maunya gimana? Tengkulep. Sayang. Aduh. Ganteng mau tengkurap. Oh sayang. Tengkurap, Oh mau tengkurap. tengkurap. Bismillah. Iya. Dah, bismillah. Dah. Nah, Sampai nggak ada suaranya, ya Allah. Enggak mau beneran ya. Iya. Lehernya tuh kalau udah ulah, kalau kayak udah ini loh mbak. Kita ngeliatnya takut capek nih leher dia. Aduh. Iya. Wah. Sayang. Sayang, Dek. Sayang. Allah. Sayang, sayang. Apa capek ya? Dipegang sakit kali ya, Mbak? Iya dia Pegel banyak ya? gerak itu ya. Udah lama kan soalnya. Mbak ya itu. Oh ya Allah. Kok nggak ditolongin aku gitu ya? Alah. Kalau dinenenin, Mbak? Udah matiin aja videonya. Mau dinenenin. Matiin aja videonya. Hah? Ntar nyambung lagi. Neng. Keenakan apa itu kan? Suruh ngoceh terus. Disuruh ngoceh terus ya. Orangnya capek. Iya. Ngoceh Makendra pinter. Mbak. Teriak aja nggak apa-apa ya, jangan nangis. Lo kok nangis lagi? Sayang Gampang bete dia tuh. Sekarang iya sayang. Aduh. Oh, udah yuk. Udah. Berdiri aja maunya. Yuk.